Hevur tú nøkur orð, áðrenn tú fert? Nei. Nei, eg havi einki at siga. Eg geri hetta aldrin aftur.